Okay, so today, this is our plan, our lecture, the lesson plan for today is we are going to learn the new concept of variation. So last week, we have learned uh, the measure of central tendency យើងរៀនគណនារង្វាស់ដែលនៅចំណុចកណ្ដាលប៉ុន្តែអានេះគឺយើងរៀនអំពីគម្លាតរបស់ទិន្នន័យ So that is the basic concept for data analysis. You need to understand the how to compute various measures, like the measure of central tendency, and this week is a measure of variation. So at the end of the lecture, I hope that you can understand the meaning of variation, what it means. For example, like you have already probably heard this word variance and standard deviation, but maybe just know the word, but not really the meaning of that word, why it is used and what is its, why it is useful, why you have to learn it. So we will learn this variance and standard deviation and using Google Sheet to calculate. So last week we have learned the mean, arithmetic average, the median, and the mode. So they are measure of central tendency. And if you have data, we are not going to calculate the measure manually. It means that we will not add, we will not subtract. We will just use the computer function to get the result. But the most important thing is that you know how to interpret that result. អញ្ចឹង computer វាអាចគណនាឲ្យយើងឯងយើងវាយតា store average ទៅយើង select data យើងនឹងបានចម្លើយឯងប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងត្រូវចេះគឺបកស្រាយ interpret អញ្ចឹងបាននៅក្នុង learning outcome របស់យើងគឺ interpret យើងបកស្រាយលេខនឹងតើលេខនឹងមានន័យថាម៉េចឧទាហរណ៍ថា min ស្មើប៉ុណ្ណឹងតើអានឹងមានន័យថាម៉េចហើយ standard deviation និង variance យើងនឹងរៀននៅមេរៀនថ្ងៃនេះអញ្ចឹង calculation ឥឡូវវាស្រួលទេ computer អាច assist we are assisted by computer so they work very fast and more accurately compared to our brain so computer can do much faster and you know the things or the calculation that it takes us several hours so computer can do it just 1 or 2 minutes so we need to know how we can command the computer to work for us but we just need to interpret the result so last week this is the formula for arithmetic average or just mean that is the mean that everyone talk about everyone know the mean when we talk about mean I think most people will refer to this arithmetic mean so we sum all the value and divide it by the total number of value so I think that is what we have learned since elementary school when we learn mathematics when you are in elementary school so you know the average score so if your average score is more than 50% so you will pass the class or you will be promoted to the next class so that is the mean and last week I think we have used this equal average and data we have to select the data so I hope that you should now become familiar with selecting data you can use your touchpad or you can try to remember some shortcuts like control shift and down arrow អញ្ចឹងពេលដែលយើងប្រើ computer យូរៗទៅគឺបើយើង practice ញឹកញាប់វាកាន់តែលឿនឧទាហរណ៍ថាដំបូងយើង select data វានៅរៀងញ័រដៃឬក៏វាអត់សូវត្រូវកន្លែងអញ្ចឹងប៉ុន្តែយូរៗទៅយើងប្រើ shortcut អញ្ចឹងវាកាន់តែលឿនហើយអានឹង speed ជួនកាលវាសំខាន់ដែរបើយើងចេះដូចគ្នាប៉ុន្តែគេចេះហើយ speed គេលឿនទៀតអានឹងគឺគេធ្វើបានច្រើនជាងយើង last week so we practice this and then this is the mean for group data
So we do not have individual data, but we are provided with group data. That means our data set is already grouped into frequency distribution, such as this example. So this is the frequency distribution. And we use this table to compute the average of this value, like from 16 to 40. What is the average in this case? So the result is 22.2. So if we have only this table, we need to follow this procedure. First, you need to find the midpoint 18 by using this formula, lower limit plus upper limit divided by 2. So in this table, you know that the left-hand side, like 16, 21, 26, 31, 36. So this part is called lower limit. And 20, 25, 30, 35, 40, so are called upper limit. So we add lower limit and upper limit and divide by 2. That is midpoint. So the symbol is XM. And then we multiply this column XM by this column frequency. So it will become F times XM. So this value 234 is the result of 13 times 18. And this is 6 times 23 become 138. So we multiply frequency by midpoint, and then we get a new column, and we sum this column is this new value. So the total of this F times XM is 555. So, and then we divide this 555 by the total frequency, which is 25, and we get the mean. So that is how we get the mean of group data. So we cannot use the formula equal, average, and select data. ចឹងអានឹងគឺនៅពេលដែលយើងមានត្រឹមតែតារាងហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើយើងអាចដាក់សញ្ញាស្មើហើយ y អក្សរ average select អានឹងគឺវាអត់ចេញឲ្យយើងទេវាអត់ចេញទេអញ្ចឹងតើយើងប្រើវិធីសាស្ត្រនេះគឺទី1យើងត្រូវបង្កើតយើងត្រូវគណនាតម្លៃថ្មីដែលយើងហៅថា class midpoint class midpoint គឺ18នេះគឺយើងយក16បូក20ចែកនឹង2ហើយ21បូក25ចែក2ឃើញ23បន្ទាប់ពីយើងបានអានឹងហើយយើងយកអាពីរហ្នឹងគុណគ្នា13គុណ18ចេញ234 6គុណនឹង23ចេញ138ហើយ4គុណនឹង28ឃើញ112អញ្ចឹងយើងគុណហើយយើងបូកបញ្ចូលគ្នាបានតម្លៃសរុបយើងយកទៅចែកនឹងfree កង់សរុប total frequency យើងឃើញ25ក្នុងករណីនេះគឺយើងយក13បូក6បូក4បូក1បូក1ទៅឃើញ25ប៉ុន្តែបើយើងមើលរូបមន្តអានឹងគេដាក់ sigma f អីចឹងប៉ុន្តែអានឹងគឺអត្ថន័យវាគឺជា total frequency អញ្ចឹងយើង practice ដូចជាអត់ទាន់ដល់កន្លែងហ្នឹងឯងចាំមើលយើងធ្វើលំហាត់យើងសាកធ្វើថាតើឃើញដូចគេអត់ follow យើងត្រូវតែ follow step ហ្នឹងអត់មាន shortcut អត់មានរូបមន្តនៅក្នុង Google Sheet ឬក៏ Excel អាចប្រើបានទេ So that is the mean of group data, and then this is the weighted mean, the weighted mean. So if we know the weight of the data, it means that additional information. Last week, so we have a simple example like you drink 3 types of coffee, like brand coffee, street coffee, and instant coffee. So that's coffee, and the price is the same, and the weight can also be the same. Sorry, not the price is not the same. The price is different. And the weight is the probability or the percentage of consumption. For example, like what kind of coffee you consume the most. Like 3 types of coffee. Some people drink most of the time drink brand coffee like Starbucks or Browns or Tube coffee or other type of coffee, which is quite expensive. But some people just drink street coffee, like coffee that we can find in every corner in Phnom Penh. So
we know that the probability of drinking a specific kind of coffee is not the same. So in statistics, it is called weight. It's called weight. It means that it's the probability of a specific items happening. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងនៅក្នុង weighted mean គឺវាត្រូវមាន2 information មានទិន្នន័យ2គឺទី1ជាអថេរដែលយើងចង់គណនា mean របស់វាដោយក្នុងករណីនេះយើងចង់គណនាតម្លៃមធ្យមរបស់កាហ្វេអញ្ចឹង x1 នេះអាចជាកាហ្វេអីមួយទៅហើយប៉ុន្តែយើងដឹងថាប្រភេទកាហ្វេមួយគឺការប្រើប្រាស់វាអត់ស្មើគ្នាទេអញ្ចឹងវាមាន probab របស់វា 100% តើប្រមាណភាគរយដែលយើងទិញឬក៏ប្រមាណដងឧទាហរណ៍ថាយើងមួយអាទិត្យញ៉ាំកាហ្វេ7ដងតើយើងទិញកាហ្វេ brand ប្រមាណដងហើយកាហ្វេធម្មតាប្រមាណដងឬក៏ឆុងកាហ្វេញ៉ាំខ្លួនឯងប្រមាណដងអញ្ចឹងអានឹងវាជា weight ហើយវាបង្ហាញពី probab នៃអថេរមួយ so that is weighted mean and then median. So median is another measure of central tendency. In Khmer, it is median. នៅភាសាខ្មែរគឺយើងប្រើពាក្យថា median ដោយសារយើងអត់មានពាក្យខ្មែរបកអត់ដឹងបកថាម៉េចទេ median គឺជាតម្លៃដែលនៅកណ្ដាលបំផុតគឺអត់រត់ទៅណាទេ mean គឺវាជា tendency ប៉ុន្តែ median គឺនៅកណ្ដាល អញ្ចឹងបើយើងគណនា median manually គឺយើងត្រូវដឹងថាតើករណីដែលយើងគណនាហ្នឹងចំនួនទិន្នន័យវាជាចំនួនសេសឬក៏ចំនួនគូអញ្ចឹងបើចំនួនទិន្នន័យមានន័យថាទិន្នន័យយើងមានប្រមាណឧទាហរណ៍ទិន្នន័យយើងមាន3វាជាចំនួនសេសអញ្ចឹងលេខនៅកណ្ដាលគឺមានតែមួយឯង7ចំនួនសេសដែរវាមានតែមួយដែរឬក៏ឲ្យតែចំនួនសេសគឺលេខកណ្ដាលវាមានតែមួយឯង ប៉ុន្តែបើទិន្នន័យយើងជាចំនួនគូគឺវាមាន2គឺយើងត្រូវរកតម្លៃនៅកណ្ដាលឬក៏យើងនិយាយថាជា min នៃតម្លៃទាំងពីរហ្នឹងដូចក្នុងករណីនេះគឺយើងលេខនៅកណ្ដាលលេខ20ហើយនិង23អញ្ចឹងយើងយក20បូក23ចែកនឹង2បើយើងគណនា manually គឺយើងត្រូវតែ sort ឬក៏យើង order our data array from lowest to highest or from highest to lowest. Any way is okay as long as we order our data value. But if you do not order, so it will be wrong because any number can be in the middle. But when we use Google Sheet, so median, we just type equal median and insert the data, you will get the median. So mean is average and median just the exact word is median. Mode. So mode is the value that appear. Mode is the value that appear most often in a set of data value. So it is the value or number in the data set which has high frequency. Actually, it is higher frequency or appear more frequently. So the mode, a data set can have no mode. No mode means that every data value has the same frequency. Like every number is unique, only one number, no the same number, like no 2 or 3 number that are the same. So a data set can have no mode or can be unimodal. It means that it has one mode or bimodal, having 2 modes, or multimodal, having multiple modes. So in Google Sheet, we have 2 formulas. The first one is equal mode.sngl. So that is for one mode. And here, multimodal, we use this MODE.MULT. So mode multi is for multiple mode. But normally, even you want to find a single mode, but please use this.
So we will practice and you will know if you can create a problem or you can create an error if you use single mode, like mode for the formula for one mode. So the thing is that if you use the formula for multiple mode, when the data set has only one mode, it's okay. You will get that mode. But for this formula, if the data set has two modes, three mode, or more than one mode, it will just show you one mode. So it means that you can be wrong. ចឹងរូបមន្តគឺដោយសារវាមានពីរប៉ុន្តែយើងគួរតែប្រើរូបមន្តខាងក្រោមរូបមន្តខាងក្រោមវាសម្រាប់ data set សម្រាប់សំណុំទិន្នន័យដែលមាន mode ច្រើនប៉ុន្តែបើមាន mode តែមួយក៏វាចេញឲ្យយើងមួយដែរបើមានពីរវាចេញឲ្យពីរប៉ុន្តែខាងលើនេះគឺយើងមាន mode 2 3 4មាន mode ប្រមាណក៏ដោយវាចេញឲ្យតែមួយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាទិន្នន័យយើងសំណុំទិន្នន័យយើងមាន mode 2ប៉ុន្តែយើងប្រើរូបមន្តខាងលើវាចេញឲ្យយើងតែមួយអញ្ចឹងមានន័យថាយើងខុសហើយយើងប្រាប់គេថាមាន mode 1ប៉ុន្តែតាមពិតវាមាន mode 2 3អញ្ចឹងបើយើងប្រើខាងក្រោមគឺ safe ជាងគឺគ្រប់ករណីគឺវាអាចត្រូវប៉ុន្តែខាងលើនេះតែវាមាន mode 2គឺវាចេញឲ្យយើងតែមួយអញ្ចឹងយើងប្រាប់គេថា mode នៅក្នុង data set ហ្នឹងគឺមានឧទាហរណ៍ថាស្មើ3តែពិតវាត្រូវមានស្មើ3ផងស្មើ10ផងឧទាហរណ៍អញ្ចឹងទាំង3ហ្នឹងគឺជា measure of central tendency that is we have the mean mode and median so we have three different measures so you may ask the question like which one is the best or which one should you use so here you can consider when you decide whether to use the mean or the median so it depends on the distribution of the data so you can see in this slide both the mean and the median are valuable tools for summarizing data but choosing the right one depends on specific characteristic of your data and your analytical goals use the mean so use the mean when the data is symmetrical when the distribution of data is symmetrical or you can say that there is no outlier so outlier means extreme value outlier means it's an extreme value extreme value means it can be very large or very small very large or very small compared to the majority of the data value so if our data set contains no outlier so you should use the mean as a measure of the center or the central tendency but when your data set or the distribution of the data is skewed so or contains outlier you should use median because median always stay in the middle so outlier mean an extreme value it can be extremely small or extremely large ចឹងនៅក្នុងករណីនេះគេថាបើសិនជាទិន្នន័យយើងមាន outlier គឺយើងគួរតែប្រើmedian បើសិនជាមាន outlier ប៉ុន្តែបើអត់មានទេយើងគួរតែប្រើ mean ឧទាហរណ៍ថាយើងនិយាយអំពីប្រាក់ចំណូលអញ្ចឹងមនុស្សភាគច្រើន majority of people earns about 500ប្រហែលជា$500មួយខែទេប៉ុន្តែមានម្នាក់គាត់រកបាន100000នៅក្នុងមួយខែអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់ជា outlier ដោយសារប្រាក់ខែដែលគាត់រកនឹងវាច្រើនជាងគេពេកច្រើនជាង majority of people ច្រើនជាងមនុស្សទូទៅអញ្ចឹងមានន័យថា outlier ជាបើយើងនៅក្នុងទិន្នន័យយើងថាជាលេខដែលវាអាចធំជាងគេខ្លាំងឬក៏តូចជាងគេខ្លាំងឬក៏យើងអាចនិយាយថានៅស្រុកគេនៅអាមេរិកអីគេប្រាក់ខែជាមធ្យម5000 6000ស្រាប់តែមានម្នាក់ប្រាក់ខែតែ$200អញ្ចឹងយើងឃើញថាវាតូចខ្លាំងជាងគេអាហ្នឹងក៏ជា outlier ដែរ outlier អាច
ធំខ្លាំង extreme large or extreme small. So that is outlier. Then we will practice using Google Sheet function to estimate the mean, median, and we can check what happens if the data contains outlier, or what happens if it doesn't contain outlier. And you can see in this slide, there is a new word like skew data. What is it mean? So when we create a histogram, it will show the distribution of the data set. So that is called the shape of the distribution. So របាយទិន្នន័យពេលដែលយើងបង្កើតជា histogram អានឹងវាជារបាយនៃទិន្នន័យយើងហើយវាអាចមានរាង3ទី1គឺ symmetric ទី2គឺ positively skew ហើយទី3គឺ negatively skew. So three most important shapes វាជារូបរាងហ្នឹងគេដាក់ថារូបរាងនៃ distribution គឺជារូបរាងនៃ graph ដែលយើងមើលនៅ slide ខាងមុខយើងឃើញថារូបរាង skew នឹងមានន័យថាម៉េច skew នឹងមានន័យថាវាទេទៅរកកន្លែងណាមួយ the first graph is called positively skew or right skew distribution. So you can see in this graph most of the data value is around here, but there are few data value that are extremely large, like up to here. So most of the value is around here, but there are few. You can see this is a histogram. So this is histogram. So the height of the bar represent frequency. So the frequency of large data is very small, but it's very large compared to the mean and compared to other data value. So this is called positively skew or right skew. And this one is called negatively skew or left skew. So you can see most of the data value, most of the number is concentrated around here, but some number with very small frequency, that number is extremely small. So this is left skew. អញ្ចឹងរូបនេះគឺយើងធ្លាប់ឃើញ histogram ហើយទេ histogram កម្ពស់របស់វាគឺតំណាងឲ្យព្រៃកង់មានន័យថាចំនួនរបស់វាអញ្ចឹងចំនួនក្នុងករណីនេះចំនួនទិន្នន័យដែលតម្លៃរបស់វាគឺភាគច្រើននៅម្ដុំនេះតម្លៃរបស់វានៅម្ដុំនេះឧទាហរណ៍ថា100 110 105អីហ្នឹងនៅម្ដុំនេះប៉ុន្តែមាន2 3ទិន្នន័យវាតូចខ្លាំងឧទាហរណ៍តម្លៃរបស់វា5 6ឬក៏7 8អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងគេភាគច្រើន100 110 120ប៉ុន្តែមាន2 3នៅខាងនេះអញ្ចឹងគឺវាទាញទៅខាងឆ្វេងអាហ្នឹងវា extremely small ហើយជាទូទៅ min គឺវារងឥទ្ធិពលនៃអាលេខតូចបើសិនជាលេខមានលេខតូចខ្លាំងគឺ min វាទាញមកខាងតូចឲ្យយើងឃើញ left skew គឺ min វានៅខាងឆ្វេង min វានៅខាងឆ្វេង min នៅខាងឆ្វេង median ណា median នេះគឺកដាល median គឺវាអត់ទៅណាទេទិន្នន័យនឹង left skew right skew គឺវានៅតែកដាលទេប៉ុន្តែ min គឺវាយើងចំណាំថា median គឺវានៅកដាលរហូតវាអត់រត់ទៅណាទេទោះបីទិន្នន័យយើង right skew left skew ក៏ដោយប៉ុន្តែ min បើវា left skew វាមកខាងឆ្វេងដែរបើវា right skew វាមកខាងស្ដាំវាអញ្ចឹងវារងឥទ្ធិពល min វារងឥទ្ធិពលលេខធំលេខតូចអញ្ចឹងពេលដែលយើង practice នៅក្នុង Google Sheet យើងសាកដាក់ថាលេខតូចដូចគ្នានៅពេលដែលមាន min នៅពេលដែលមានតម្លៃតូចខ្លាំងឬធំខ្លាំងតើ min ហើយនិង median វាខុសមិនវាខុសគ្នាមិនអញ្ចឹងនឹងគឺជាទិន្នន័យដែលអានេះគេហៅថារបាយទិន្នន័យហើយ mode យើងឃើញ mode ភាគច្រើនវាដឹងតែធំជាង median ហើយវាដឹងតែបើសិនជា left skew គឺវានៅខាងស្ដាំ median ប៉ុន្តែបើ right skew គឺនៅខាងឆ្វេង median វិញអញ្ចឹងទិន្នន័យដែលយើងគិតថាវាល្អវា normal គឺ symmetric distribution so យើងឃើញរូបរាងរបស់វាគឺខុសពីអាពីរមុនខុសពី left skew ហើយនិង right skew so it is called symmetric distribution the data value are evenly distributed
on both sides of the mean. In addition, when the distribution is unimodal, the mean, median, and mode are the same and are the center of the distribution. So if our data is distributed this way, so it's called normal distribution, or it means that there is no problem with the data. So the mean and the median and the mode should be the same in the perfect situation. ចឹងយើងឃើញថាវាអត់មានលេខណាដែលធំទាញគេទៅខ្លាំងទេគឺខាងឆ្វេងហើយខាងស្ដាំគឺ frequency វាស្មើគ្នាធំជាង min ហើយតូចជាង min មានចំនួនទិន្នន័យប្រហែលគ្នា So that is the shape of the distribution. There are 3 shapes: the left skew, right skew, and symmetric distribution. So that is the part on measure of central tendency. Now we move to measure of variation. The variation in the data, also known as variability or dispersion. So it's the same word, variability or dispersion. Refer to how spread out a set of data is. It describes how far apart data points lie from each other and from the center of a distribution. So you know that the center of distribution is normally it's mean, the most used. So variation means it is the measure of how dispersed the data from each other and from the mean or from the center of the distribution. So the first measure of variation is range. So I think we have calculated range when we try to create group frequency distribution, like you find the highest value and lowest value using the min and max function. So we can easily identify the smallest number and the largest number. So the range is the measure of variation. It's very easy. So you can see this data value. Let's say it's a salary. So let's say in 2 cities, in the first city, the salary is like 150, 155, 140, for example, or 160. So you can see this number is very close to each other. It means that variation is very small. From if you compute the range, just subtract 140 from 160. 160 minus 140, so it's only 20. So let's say in city A, but in city B, like some people got 150, but some people got 200 or 500, or it can be 1,000. So you can see in these 2 cities, in terms of variation, this city B, the variation is larger. If you calculate the range, it will be 1,000 minus 150. So it is 850. So it shows the variation. When the variation is small, it means that the data set is very close to each other and very close to the mean also. But in this case, it's very dispersed. That is the meaning of variation in the data. So it's the variation of data value from each other and from the center of the distribution. អញ្ចឹងអានេះគឺពាក្យ variation យើងអាចបកថាគម្លាតគឺមានន័យថាគម្លាតអីគេគឺគម្លាតរបស់ទិន្នន័យពីគ្នាវាទិន្នន័យសំណុំទិន្នន័យគឺយើងមានច្រើនលេខយើងអាចមាន100យើងអាចមាន200លេខយើងអាចមាន300លេខអីចឹងលេខបើសិនជាលេខវានៅឆ្ងាយពីគ្នាមានតូចមានធំតែកាលណាឆ្ងាយពីគ្នាមានន័យថាវាមានលេខតូចវាមានលេខធំមានអាតូចខ្លាំងមានអាធំខ្លាំងអញ្ចឹងទៅមានន័យថាគម្លាតវាធំហើយអញ្ចឹងបើគម្លាតវាតូចមានន័យថាលេខហ្នឹងវានៅក្បែរគ្នាឯងឧទាហរណ៍ថាយើងនៅក្នុងថ្នាក់រៀនយើងគឺគម្លាតអាយុគឺអត់សូវខុសគ្នាប្រហែលគ្នា
ឆ្នាំទី1គឺអាយុអត់ខុសគ្នាប៉ុន្មាននេះខុសគ្នា1ឆ្នាំ2ឆ្នាំ3ឆ្នាំអីយ៉ាងច្រើនតែបើយើងទៅផ្សារជួនកាលយើងឃើញក្មេងអាយុ5ឆ្នាំនៅផ្សារដែរយើងឃើញចាស់អាយុ70ឆ្នាំអីនៅផ្សារដែរអញ្ចឹងបើនៅក្នុងផ្សារគឺគម្លាតអាយុគឺធំជាងនៅក្នុងថ្នាក់យើងអាចមានក្មេងទៅ1ឆ្នាំ2ឆ្នាំក៏នៅក្នុងផ្សារដែរហើយតាឬក៏យាយចាស់អាយុ70 80ក៏នៅផ្សារដែរបើយើងគណនាគម្លាតគឺយើងឃើញ70ដក1អញ្ចឹងទៅឃើញ69ប៉ុន្តែបើនៅក្នុងថ្នាក់យើងគឺអត់មានគម្លាតច្រើនអញ្ចឹងទេអញ្ចឹងយើងដឹងអត្ថន័យវា variation គឺគម្លាតហើយគម្លាតគឺគម្លាតក្នុងន័យនឹងក្នុងន័យថាវាគម្លាតទិន្នន័យពីទិន្នន័យមួយទៅទិន្នន័យមួយឬក៏ពីទិន្នន័យទៅminទៅចម្ងាយទៅចំណុចកណ្ដាលរបស់វាដូចយើងនិយាយពីស្រុកខ្មែរយើងថាចំណុចកណ្ដាលគឺនៅណានៅវត្តភ្នំទៅអញ្ចឹង distance ពីវត្តភ្នំទៅបាត់ដំបងពីវត្តភ្នំទៅសៀមរាបឬក៏ពីវត្តភ្នំទៅកែបទៅកពតគឺយើងឃើញវាអត់ដូចគ្នាអញ្ចឹងទៅកែបវា100គីឡូជាងអញ្ចឹងទៅបាត់ដំបងវា200ជាងទៅដល់សៀមរាបវាដល់300អញ្ចឹងអានឹងជាគម្លាតពីចំណុចកណ្ដាលអញ្ចឹងយើងឃើញអានឹងជាអត្ថន័យយើងអាច interpret ពេលដែលយើងបកស្រាយឧទាហរណ៍ថាវាក្នុងករណីប្រាក់ខែបើយើងឃើញថាវាគម្លាតធំមានន័យថានៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងគឺប្រាក់ខែអត់ស្មើគ្នាទេមានអ្នកដែលមានប្រាក់ខែខ្ពស់មានអ្នកដែលមានប្រាក់ខែទាបមានន័យថាវាមានវិសមភាពអីអញ្ចឹងទៅមានន័យថាមានអ្នកក្រមានអ្នកមានអីនៅចម្រុះគ្នាប៉ុន្តែបើយើងមើលកន្លែងនេះគឺអត់សូវឃើញចម្រុះអញ្ចឹងទេគឺប្រហែលគ្នាមនុស្សទាំងអស់គឺមានប្រាក់ខែប្រហែលគ្នាយើងគិតថាជីវភាពក៏ប្រហែលគ្នាដែរអត់សូវមានគម្លាតផ្នែកជីវភាពអីប្រហែលនេះអញ្ចឹងបើយើងប្រើប្រាក់ខែឬក៏ប្រាក់ចំណូលយើងអាចបកស្រាយអញ្ចឹងបានយើងឃើញគម្លាតច្រើនយើងនិយាយអំពីគម្លាតនៃជីវភាពថាមានអ្នកមានលទ្ធភាពខ្ពស់មានអ្នកមិនសូវមានលទ្ធភាពអីអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែបើសិនឲ្យយើងអាលេខហ្នឹងវាជាបន្ទុកវិញឧទាហរណ៍ជាបន្ទុកវិញយើងគិតថានៅក្នុងថ្នាក់នេះអាចមានថាអ្នកបកកែខ្លាំងឬក៏អ្នកខ្សោយខ្លាំងនៅចម្រុះគ្នាចម្រុះកម្រិត level of understanding ឬក៏ស្អីគេហ្នឹងគេហៅថា education achievement គឺអត់ដូចគ្នាមានអ្នកបកកែបានដល់បន្ទុក1000អញ្ចឹងទៅតែមានអ្នកដែលខ្សោយបានត្រឹម150ប៉ុន្តែបើនៅក្នុងថ្នាក់នេះយើងគិតថាប្រហែលគ្នាអាចថាកម្រិតភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងគឺយើងធ្វើតេស្តមកគឺឃើញប្រហែលគ្នាអត់មានអ្នកដែលបកកែខ្លាំងលេចធ្លោឬក៏អ្នកខ្សោយខ្លាំងអីអញ្ចឹងvariation វាបង្ហាញពីអានឹងបង្ហាញអំពីគម្លាតអាចជាគម្លាតនៃចំណេះដឹងអាចជាគម្លាតនៃប្រាក់ខែអាស្រ័យទៅលើលេខដែលយើងយកមកប្រើ Okay, so the first measure of variation is the range which can be easily computed by just subtract the lowest value from highest value. And the second one is variance and standard deviation. So we have the population variance and population standard deviation. The formula is sigma square equal sigma x minus mu square divided by n. So if we compute standard deviation manually, we need to get variance first. And then we take the square root of variance. So the square root of variance is standard deviation. When we know variance, we take the square root of variance, and that is the standard deviation. Or you can write the formula like this. Standard deviation is normally the symbol is sigma. Sigma equal square root of sigma x minus mu square divided by capital N, because this is population measure. Or population measure, we call it parameter. So it's the same formula, but just with this radical, the square root of variance is standard deviation.
the definition. Variance is the average of the square distance of each value from the mean. So this is the distance from the mean. Distance from the mean is measured by x minus mu. So that is the distance from the mean. And we square the distance from the mean and divide by total number of value, we get the average. But you may ask question like, why we need to square this? Why not just sum this distance and divide by n? So if we sum the distance without squaring it first, so we will get 0. That means we cannot divide when our numerator is 0. អញ្ចឹងជាទូទៅមុននឹងមានកុំព្យូទ័រយើងចង់គណនា standard deviation យើងត្រូវគណនា variance សិនពីព្រោះទោះតែយើងគណនា distance ចម្ងាយរបស់ទិន្នន័យមួយពី min ហើយយើងលើកជាការ៉េបានយើងបូកបញ្ចូលគ្នាបានបើយើងអត់លើកជាការ៉េទេយើងបូកបញ្ចូលគ្នាវាស្មើ0អញ្ចឹងយើងចែកនឹង n អត់បានទេចែកទៅឃើញ0ដដែលអញ្ចឹងអត់មានគណនាអីអត់ចេញទេប៉ុន្តែដល់ពេលយើងមានកុំព្យូទ័រជួនកាលយើងរក standard deviation ដោយមិនបាច់រក variance ក៏បានដែរពីមុនគឺគេសួរយើងថាឲ្យយើងគណនា standard deviation បើយើងអត់រក variance នេះរកអត់ឃើញទេតោះតែ variance មុនសិនបានយើងអាចរកឬការ៉េ variance ទៅយើងឃើញ standard deviation អញ្ចឹងពេលយើង practice យើងសាកមើលថាតើវាអញ្ចឹងមែនអត់តម្លៃ x ដក1ហ្នឹងអានឹងយើងហៅថាចម្ងាយរបស់ទិន្នន័យមួយពី min ឧទាហរណ៍ថា min ស្មើ10ប៉ុន្តែយើងនិយាយថា min អីគេ min អាចថាជា average expenditure ការចំណាយជាមធ្យមរបស់យើងក្នុងមួយសប្តាហ៍អញ្ចឹង average expenditure ឧទាហរណ៍ថាយើងចាយមួយសប្តាហ៍ជាមធ្យមមួយថ្ងៃយើងចាយអស់មួយយើងស្មើនឹង$3ប៉ុន្តែថ្ងៃខ្លះយើងចាយ4ថ្ងៃខ្លះយើងចាយ2ឧទាហរណ៍ថា Monday Tuesday អញ្ចឹងយើងចាយអស់2ហើយ Wednesday យើងចាយអស់7អញ្ចឹងយើងឃើញថាជាមធ្យមយើងចាយមួយថ្ងៃអស់$3ប៉ុន្តែមិនមែនរាល់ថ្ងៃហ្នឹង$3ទាំងអស់ទេមានន័យថាថ្ងៃខ្លះលើសថ្ងៃខ្លះក្រោម$3អញ្ចឹងពេលដែលយើងចង់ដឹងថាតើគម្លាតពីមធ្យមហើយនឹងថ្ងៃថ្លៃចំណាយទំហំចំណាយដែលយើងចាយថ្ងៃហ្នឹងវាស្មើប៉ុន្មានគឺយើងត្រូវយកឧទាហរណ៍សម្រាប់ Monday គឺ4ដក3ទៅយើងឃើញគម្លាតគឺ1ហើយសម្រាប់ Tuesday គឺ2ដក3គឺដក1ហើយសម្រាប់ Wednesday គឺ7ដក3យើងឃើញស្មើ4អញ្ចឹងអាលេខ1ដក1ហើយនឹង4នេះយើងហៅថាគម្លាតអានេះជាឧទាហរណ៍ឲ្យតើយើងមានលេខទៅយើងគណនា min ហើយយើងដក1ទៅហើយយើងលើកជាការ៉េបូកបញ្ចូលគ្នាចែកនឹង n ទៅវាក្លាយទៅជា variance អញ្ចឹង variance វាជារង្វាស់គម្លាត variance ហើយនឹង standard deviation គោលដៅវាវាស់ parameter តែមួយឯងគឺគម្លាតប៉ុន្តែដោយសារបើយើងអត់មានកុំព្យូទ័រយើងអត់អាចគណនា standard deviation ដោយអត់គណនា variance បានទេគឺទៅតែ variance មុនអញ្ចឹងគេគណនា variance ហើយបានគេគណនាឬការ៉េនៃ variance ទៅវាคล้ายទៅជា standard deviation ទាំងអស់គ្នាជាភាសាខ្មែរ standard deviation យើងធ្លាប់ឮមានគេបកប្រែដែរប៉ុន្តែ variance គឺអត់ variance ដូចជាគេអានអញ្ចឹងហ្មងអានតាមបារាំងគឺ variance អញ្ចឹង variance ហើយដល់ពេល standard deviation គម្លាតស្តង់ដារអញ្ចឹងអាពាក្យគម្លាតស្តង់ដារហ្នឹងគឺគម្លាតពី min បើសិនជាគម្លាតកាន់តែឆ្ងាយគឺមានន័យថាលេខហ្នឹងវាតូចជាង min កាន់តែឆ្ងាយវាអាចតូចឬក៏អាចធំជាងវានៅឆ្ងាយពី min អញ្ចឹងអានេះគឺជា population យើងចាំថាយើងមាន two measure អាមួយគេហៅថា parameter អាមួយ statistic អញ្ចឹងpopulation measure អានឹងគឺជា parameter គឺជា parameter យើងហៅថា parameter បើ sample យើងហៅថា statistic ប៉ុន្តែនៅក្នុងករណី min គឺយើងអត់ខ្វល់ទេដោយសាររូបមន្តវាដូចគ្នា
population mean ហើយនិង sample mean គឺរូបមន្តដូចគ្នាប៉ុន្តែសម្រាប់ variation គឺយើងត្រូវដឹងថា population variance ហើយនិង sample variance រូបមន្តអត់ដូចគ្នាទេអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រយ័ត្នយើងឃើញ measure of variation sample variance the symbol is s square and equal x minus x bar square divided by n minus 1 អញ្ចឹងយើងឃើញថាអាកន្លែងនេះយើងដូរពី1ការ៉េពី1យើងដូរពី1យើងមកx bar អញ្ចឹង1ជាអី1គឺជា population mean ហើយ x bar ជាអីគឺជា sample mean អញ្ចឹងបើយើងគណនា sample statistic គឺយើងត្រូវប្រើ sample ទាំងអស់ហើយយើងឃើញកង្កមវាចែក n ដក1 n តូចដក1ប៉ុន្តែអាមុនគឺ n ធំអត់មានដក1ទេអញ្ចឹងយើងប្រយ័ត្នកន្លែងហ្នឹងតែយើងប្រើរូបមន្តខុសគឺលេខខុសគ្នាតែដក1ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យតម្លៃលេខរបស់យើងចេញមកគឺខុសហើយខាងលើនេះគេហៅ conceptual formula ពេលយើងឃើញរូបមន្តហ្នឹងគឺយើងដឹងអត្ថន័យនៃ variance គឺជាគម្លាតពី min ប៉ុន្តែ computational formula គឺយើងឃើញរូបមន្តនេះវិញអាពីរហ្នឹងគឺចេញចម្លើយដូចគ្នាទេប៉ុន្តែដល់ពេលយើងប្រើ computer គឺយើងអត់ចាំបាច់ខ្វល់ថាវាជា conceptual ឬក៏ computational formula គឺដឹងតែចេញចម្លើយមកលេខដូចគ្នាហើយសំខាន់គឺយើងដឹងអត្ថន័យវា interpret ថាលេខហ្នឹងគឺមានន័យថាម៉េចលេខ standard deviation ចេញប៉ុណ្ណឹងតើវាមានន័យថាម៉េចអានេះគឺជារឿងសំខាន់អញ្ចឹងយើងត្រូវចាំថានៅពេលដែលយើងប្រើ spreadsheet យើងប្រើ Google Sheet function គឺយើងចាំថាវាមាន2 measure 2រង្វាស់ population ហើយនឹងsample population ហើយនឹង sample អញ្ចឹងយើងឃើញសម្រាប់ variance យើងប្រើរូបមន្តយើងចាំថា average សម្រាប់ average គឺយើងដាក់សញ្ញាស្មើ average គឺអត្ថន័យពាក្យហ្នឹងប៉ុន្តែ variance គឺ equal VAR and dot P so this is for population variance and samples variance is equal VAR dot S and then select data so this is for variance for standard deviation equal STD EV dot P so population is P and standard deviation for the sample is STD EV dot S and select data so we will practice and you will see that the result will be different if we just change from P to S and you may ask question like when we know that our data is sample or when we know our data is population data so in general we will work with sample data so as we have learned from a few sessions ago we know that normally it's really difficult to collect population data there are many constraints many difficulty in collecting population data so that's why we need to use the sample data but just remember that when you calculate variance or standard deviation so be careful whether to use the S option or P option and when we have computer when we want to find standard deviation so you don't have to find variance first you can just directly find standard deviation so it's not like manual calculation you have to find the variance first and then take the square root of the variance and to get standard deviation but you can do that for example like if you are given variance you can take the square root of variance and get the standard deviationអញ្ចឹងអានឹងគឺវាដូចតែគ្នាទេយើងចាំទំនាក់ទំនងរវាង variance ហើយនឹង standard deviation បើសិនជាយើងមាន variance យើងគណនាឬការ៉េរបស់ variance ទៅយើងបាន standard deviation ហើយឬក៏បើគេប្រាប់ standard deviation អញ្ចឹងយើងលើក standard deviation ជាការ៉េគឺ variance អញ្ចឹងគឺទំនាក់ទំនងវានៅតែរបៀបនឹងទោះបីជាប្រើ computer ឬក៏ manual computation គឺដូចតែគ្នាទេអញ្ចឹងយើង practice លំហាត់សិនចាំមើលថាតើដូចអ្វីដែលយើងគិតអត់ពេលដែលយើងឃើញ variance ហើយយើងគណនា square root របស់វា
ចឹងទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាមានអ្នកធ្លាប់កណនា square root នៅក្នុង computer អត់ទេ square root ចឹងពេលយើងរៀនទៅយើងដឹងថា Google Sheet ឬក៏ Excel គឺដូចម៉ាស៊ីនគិតលេខអញ្ចឹងមានន័យថាយើងចង់រកអីក៏បានដែរកណនាឬការ៉េអីយើងគិតថាវាពិបាកឬក៏ស្វ័យគុណអីពិបាកប៉ុណ្ណាក៏វាអាចកណនាបានហើយរូបមន្តទាំងអស់ហ្នឹងគឺនៅក្នុង Google Sheet ហើយនឹង Excel គឺដូចគ្នាបើយើងនៅផ្ទះយើងអត់មាន Google Sheet យើងអាចប្រើ Excel គឺរូបមន្តដូចគ្នាអញ្ចឹងកុំមានអារម្មណ៍ថារៀន Google Sheet ទៅស្រាប់តែគេឲ្យ Excel មកយើងអត់ចេះប្រើអីចឹងគឺដូចគ្នាវាអត់ដូច100%ប៉ុន្តែយ៉ាងហោចក៏80 ទៅ 90%មានតែខ្លះវាប្រើអីរៀងខុសគ្នាបន្តិចប៉ុន្តែដល់ពេលយើងធ្លាប់ប្រើច្រើនដងទៅយើងដឹងថាពេលវាខុសគ្នាយើងគួរកែរបៀបម៉េចកាលពីយើង practice សប្តាហ៍មុនគឺយើងអត់ទាន់បានធ្វើយើង create graph ប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់បានធ្វើ histogram បាទ access អត់បាទ access deny អត់ឲ្យ accessអូខេអញ្ចឹងយើង refresh ហើយទៅ download ម្ដងទៀតដូចជាលេខអី Okay, so everyone now got this data. So the first one, histogram, it's just like creating a graph. So you select the data from profit per vehicle until the end of the data, the end of the row. Then you click insert chart. So this is automatically, so histogram is selected for us. But if it is different, so you can click here to change the chart type. This is histogram. But in my computer, so it is not the same as the histogram we see in PowerPoint, in lecture note. What should we do? If you take a look at the lecture note on histogram, they will say that they use the class width. The class width is 500. Graph នឹងវាធ្លាក់ចូលទៅក្រោមពេកវានៅលើអូខេអញ្ចឹងយើងឃើញថា
histogram នឹងអត់ដូច histogram ដែលយើងចង់បាននេះដោយសារយើងចង់ធ្វើ histogram ឲ្យដូចនៅក្នុង lecture note អញ្ចឹងគឺមាន 7 classes 7 classes មានន័យថា there are 7 columns 7 bar 7 vertical bar so in this case 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 so it's not what we want but this is if we just want any histogram so this is histogram but we want the one that contains 7 classes so you can click the 3 dots and edit chart then you go to customize and histogram customize and click histogram there is an option bucket size so in the PowerPoint it said that the bucket size should be 500 they in our example the value of the bucket size is 500 so change it from auto to 500 just type 500 and enter so bucket size in Google Sheets means class width in our lesson class width we know that when we created pivot table so our pivot group rule the interval size is 500 so just change from auto to 500 we get the 1 2 3 4 5 6 7 classes 7 vertical bar so each bar the height of each bar represent the frequency of that class and if you check the number here it's not the same right it's not the same as in the PowerPoint as in the lecture note so we can customize that horizontal value so we can just double click the fastest way to go to edit is double click on that number so it will show horizontal so if you do not want to double click you can go to 3 dots and edit chart and customize and then choose horizontal axis and you can see this here minimum and maximum that's where we can customize the value so the minimum in our lecture note is 290 right so 290 is the starting value of our group frequency distribution and the largest one is 3,000 something 3,798 or 89 89 no 3,789 So this is the histogram that we want. Profit per vehicle. It's not difficult to create, just like other chart, but you need to customize the bucket size or class width that you want. អញ្ចឹង histogram នេះគឺវាជាទូទៅយើងបង្កើត histogram បើមុនពេលដែលមានកុំព្យូទ័រគឺដើម្បីបង្កើត histogram គឺយើងត្រូវមាន frequency distribution table សិនតើយើងបង្កើតរបាយ free កង់ជាក្រុមដែលយើងឃើញមាន class limit lower limit upper limit ហើយគេយកលេខហ្នឹងដើម្បីមកបង្កើត histogram ប៉ុន្តែដោយសារយើងមានកុំព្យូទ័រយើងគ្រាន់តែ select raw data ទាំងអស់ហ្នឹងទៅគឺយើងចេញលេខហ្នឹងអត់ចាំបាច់បង្កើត frequency group frequency distribution ក៏បានដែរប៉ុន្តែអាខ្លះហ្នឹងគឺវាត្រូវតែខ្លះដូច table ដែលយើងចង់ដែលយើងបានបង្កើតកាលពី3 session មុនអញ្ចឹងទិន្នន័យនេះគឺលេខមួយអញ្ចឹងគេហៅវាថា individual data
individual data ដោយសារវាទិន្នន័យមួយគឺវានៅមួយ cell នៅក្នុង spreadsheet ឬក៏នៅក្នុង Excel គឺអាមួយហ្នឹងគេហៅមួយ cell អញ្ចឹងមួយ cell ជាទូទៅដាក់តែមួយលេខទេទោះបីលេខនឹងតែមួយក៏ដោយត្រូវដាក់តែមួយលេខទេបើយើងដាក់វា2 3លេខនៅក្នុងមួយ cell ហ្នឹងយើងអាច click វាអាច select វាដើម្បីយកមក compute អីបានទេអញ្ចឹង cell យើងហៅវាថា cell ឧទាហរណ៍កន្លែងនេះ cell ហ្នឹងគឺទីតាំងរបស់វា B ហើយ 2 អញ្ចឹងឧទាហរណ៍យើងដាក់លេខតែមួយគឺមានតែលេខមួយហ្នឹងឯងមិនបាច់ចាំទោះបីជាយើងឃើញថា space វាឃ្លាតឆ្ងាយពីគ្នាក៏ដោយគឺមួយលេខវាត្រូវនៅមួយ cell បានយើងអាច select ដើម្បីវិភាគបាន So that is histogram and you can play with color or changing any decoration if you want but let's move to weighted mean. Last week we have computed the mean of individual data. So weighted mean. So our variable in this case is x, and we have the weight. We have the weight. It's w. W is the weight. The weight can be just number or it can be percentage. It's okay. Any how to say any option is okay. So weighted mean. Weighted mean is variable times weight and sum. Weighted mean រូបមន្តវាមិនស្មើនឹង x1 គុណនឹង w1 បូកនឹង x2 គុណនឹង w2 បូកនឹង x3 គុណនឹង w3 ហើយចែកនឹង w1 បូក w2 បូក w3 ដោយសារក្នុងករណីនេះគឺយើងមានតែ3តម្លៃឯងអថេយើងជា x ហើយ weight របស់វា w អញ្ចឹងបើសិនយើងមើលរូបមន្តគឺយើងត្រូវធ្វើអញ្ចឹង x អានេះជារូបមន្តរូបមន្តអញ្ចឹងវាអត់ទាន់ចេញចម្លើយហើយនៅក្នុង Excel ឬក៏នៅក្នុង Google Sheet ពេលដែលយើងចង់គុណគឺយើងត្រូវសញ្ញាផ្កាយទេកាយគឺគុណអញ្ចឹងអត់អាចដាក់សញ្ញាខ្វែងអីបានដូចយើង x អញ្ចឹង So weighted mean equal in this case so it is 2 times 2 plus 5 times 3 plus 9 times 3. So the answer is 46. But no one is going to use this way to find the weighted mean. I just try to show you that computer will do this for us. So we have other better function to find the weighted mean. The thing is that you need to understand what is the weighted mean, why it's different from normal mean or the simple mean, simple average. So at least you should know that in order to compute weighted means, you need to have more number, like not only x, you need to know its weight. So if you are given only x, so do not need to compute the weighted mean. អញ្ចឹងអានឹងបើយើងតាមរូបមន្តយើងគឺធ្វើអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងកុំព្យូទ័រយើងឃើញថាយើងមិនគុណ2គុណ2 5គុណនឹង3 9គុណនឹង3អញ្ចឹងនៅក្នុងកុំព្យូទ័រវាមាន option មួយយើងគុណហើយបូកគឺគុណយើងដឹងវាជាពាក្យអង់គ្លេសគុណគឺ multiplication multiply អញ្ចឹងប៉ុន្តែផលគុណគឺគេប្រើពាក្យ product ដូចយើងផលិតផលអញ្ចឹងហើយផលបូកគឺ sum ទេយើងអញ្ចឹងវាមាន option មួយ function មួយគឺ sum product មានន័យថាវាបូកអាផលគុណនឹងដូចអ្វីយើងធ្វើខាងលើគឺវាបូកផលគុណអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងប្រើ sum product យើងត្រូវមាន2 column អញ្ចឹងយើងត្រូវជ្រើសរើស column ណាមួយ
ឧទាហរណ៍យើងជ្រើសរើស column x មុនក៏បាន y មុនក៏បានដែរដោយសារផលគុណវាមានលក្ខណៈអីគេអានឹងគេហៅត្រឡប់ a គុណ b b គុណ a ដូចគ្នាអញ្ចឹងជ្រើសរើសអានឹងហើយ comma ជ្រើសរើស w វិញ so that is some product so we need to arrange in two columns and sum so product is multiplication and sum is addition so we add the multiplication result that is the same answer អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចាំថានៅក្នុង Excel ឬក៏នៅក្នុង spreadsheet គឺវាមាន option មួយដែលយើងអាចគុណគ្នាហើយបូកបញ្ចូលគ្នាហើយលឿនយើងអត់ចាំបាច់ធ្វើ2គុណនឹង2បូកនឹង5គុណនឹង3 9គុណនឹង3អញ្ចឹងទេអានឹងប៉ុន្តែវាមានតែមួយទៀតលឿនជាងនឹងទៀតគឺ min ដូចជា weight average weighted average dot weighted and then we select just like in the function sum product អត់ដូចគ្នា oh I think I was wrong I forgot to divide by the weight I forgot to divide so the formula is x1 times w1 plus x2 times w2 plus x3 times w3 divided by so I have to divide by in this case is 2 plus 3 plus 3 so I forgot the denominator so denominator is here denominator is here bang that is 2 plus 3 plus 3 so for the sum product it only compute the numerator for us we need to also compute the denominator which is the sum SUM of sorryចឹងយើងប្រើវិធីសាស្ត្រណាក៏ឃើញ 5.75 ដូចគ្នាដែរបើយើងប្រើអានេះគឺរបៀប manually គឺយើងត្រូវចាំរូបមន្តហើយក៏យើងចាំលេខកុំឲ្យភ្លេចដូចមិញបើយើងភ្លេចកណនីភាគបែងគឺយើងឃើញលេខខុសហើយប៉ុន្តែបើយើងប្រើចុងក្រោយគេគឺ average weighted អានេះគឺជារូបមន្តដើម្បីកណនី weighted average ចឹងអានឹងគឺយើងទោះបីយើងភ្លេចរូបមន្តក៏ដោយឲ្យយើងចាំពាក្យនឹងបាទឃើញវាយតាមនឹងហើយវាយតាមនឹងជួនកាលគូតំមើលជួនកាល location វាខុសគ្នាចេញ error អានឹងដោយសារអាកន្លែងនេះមិនក៏អត់ error ដោយសារវាជាលេខក៏យើងដាក់សញ្ញាឲ្យយើងដាក់ apostrophe ដាក់អាក្បៀសមួយសិនដាក់ក្បៀសមួយកន្លែងហ្នឹងនេះវាលេងអីអញ្ចឹងអានឹងមិនមែនរូបមន្តទេគ្រូដាក់នេះគឺសរសេរវាជា text
បើកាលណាយើងដាក់សញ្ញាស្មើវាស្មើតែយើងឲ្យវាគណនាអីហើយដល់ពេលគណនាយើងដាក់សញ្ញាស្មើហើយយើងចេញអក្សរអញ្ចឹងវាអត់ដឹងគណនាអីទេអញ្ចឹងវាចេញ error អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យវាអត់ error គឺយើងដាក់សញ្ញាអីមួយពីមុខអាសញ្ញាស្មើនឹងអាចជា apostrophe អីមួយពីមុខសញ្ញាស្មើនឹងដូចកន្លែងនេះបើសិនជាយើងចង់ឲ្យវាចេញអានឹងចេញរូបមន្តនឹងគឺយើងដាក់សញ្ញា apostrophe ពីមុខវាសិនបើយើងចាប់ផ្ដើមសញ្ញាស្មើគឺវាគណនាឲ្យយើងហើយវាចេញលទ្ធផលឲ្យយើងទេចឹងកន្លែងនេះគឺគ្រូគាត់តែចង់បញ្ជាក់ប្រាប់យើងថាលេខ575នេះគឺបានមកពីអានេះបានមកពីយក2គុណនឹង2បូក5គុណនឹង3បូក9គុណនឹង3ចែកនឹង2បូក3បូក3ហើយបើយើងប្រើរូបមន្តនេះ sum product ហើយ select data របៀបហ្នឹងចែកនឹងអញ្ចឹងគឺយើងឃើញលទ្ធផលហ្នឹងប៉ុន្តែយើងមិនបាច់ចាំធ្វើអញ្ចឹងដូចគ្នាទេអានេះគឺដើម្បីបង្ហាញថារូបមន្តគឺវាអញ្ចឹងបើនៅក្នុងកុំព្យូទ័រយើងគ្រាន់តែ double click ទៅលើអាលេខ 75.75 ហ្នឹងទៅវាចេញរូបមន្តហើយវាអាចចេញនៅខាងលើថារូបមន្តដែលយើងប្រើហ្នឹងអីគេឧទាហរណ៍ពេលយើង double click លើអាហ្នឹងទៅវាចេញមកខាងលើនេះវាចេញមកបើសិនជាយើង click លើអាហ្នឹងវាចេញនេះចេញស្មើ sum product អីវានៅខាងលើហ្នឹងហើយបើយើង double click នៅខាងក្រោមនេះវាចេញរូបមន្តផ្សេងវាចេញនៅខាងកន្លែងនេះគឺស្មើ average.weighted A3 ដល់ A5 អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាពេលយើង submit ជា Google Sheet file ទៅចេញចម្លើយមកឧទាហរណ៍ថាយើងអត់គណនាទេយើងអាចមើលគ្នាយើងទៅយើងចេះតែសេដាក់ 5.75 អញ្ចឹងពេលអ្នកកែគេគាត់តែ double click លើអានឹងមកវាអត់ចេញរូបមន្តអីទេអញ្ចឹងគេដឹងថាអូយើងបានអានឹងមកពីណាអាចចេះតែឃើញគេចម្លងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងវាយលេខនឹងចូលយើងវាយលេខថា 5.75 វាយលេខអញ្ចឹងចូលហើយដល់ពេលយើង double click លើវាអត់មានចេញអីទេវាអានឹងលេខយើងវាយចូលមិនមែនដោយសារគណនាទេអញ្ចឹងគេដឹងថាតើយើងបានគណនាឬអត់យើងប្រើរូបមន្តអីដើម្បីឲ្យចេញ 5.75 នឹងអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែ click លើលេខហ្នឹងបើមិនបាច់ double click ក៏ឃើញដែរយើង click លើលេខហ្នឹងឃើញនៅខាងលើចឹងអានឹងប្រយ័ត្នដែរយើងច្រឡំថាឃើញចម្លើយត្រឹមត្រូវឯងខ្ជិលគណនាអីតែសេតលេខដាក់ចូលទៅអ្នកកែគាត់តែចុចលើលេខហ្នឹងដឹងថាលេខយើងគឺដាក់មកខ្លួនឯងមិនមែនគណនាចឹងអានឹងគឺជា weighted mean ចឹងបើសិនជាទាំងអស់គ្នាអត់ទាន់យើងតាមនឹងវាយស្មើ sum product ឬក៏ average dot weighted ហើយទៅផ្ទះ review ឡើងវិញមើលថាតើមិនក៏អញ្ចឹងសាកលុបអានឹងចេញហើយធ្វើបានដូចអញ្ចឹងមែនអត់អានឹងរបៀបយើងរៀនគឺយើងលុបចោលទាំងអស់ហើយយើងធ្វើខ្លួនឯងវិញបាទអាទី2ទី1មួយហ្នឹងអូអានឹងមិនបាច់វាយទេអានឹងរូបមន្តនេះមិនបាច់វាយចូលតែអានឹងរូបមន្តចឹងអានឹងគ្រូដាក់រូបមន្តឲ្យមើលទេអាលើគេហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងចង់ឲ្យវាយចេញពេលយើងវាយសញ្ញាស្មើគឺនៅក្នុង Excel ក៏ដោយនៅក្នុង Google Sheet ក៏ដោយតែសញ្ញាស្មើគឺរូបមន្តហ្នឹងបើយើងចង់ឲ្យកុំឲ្យវាគណនាឲ្យយើងដាក់សញ្ញាអីពីមុខមួយសិនដាក់សញ្ញាអានេះគេហៅគេ quotation អីចឹង open quotation ស្មើអញ្ចឹងវាអត់គណនាទេវាថានឹងជា text ជាអក្សរឯងមិនមែនជារូបមន្តទេអញ្ចឹងយើងអាចទៅសេ x1 គុណនឹង w1 អញ្ចឹងទៅបានវាគិតថានឹងជាអក្សរជា text មិនមែនជា formula Okay, so let's move to the next practice is the mean of group data. So this is the mean of group data. We have this frequency distribution. So our data is this, not individual data, but it's group data.
So in order to compute the mean, we have to create two more columns, which is midpoint or xm, and then f times xm. So the formula to compute midpoint is lower limit plus upper limit divided by 2. So our lower limit is the first class 16 and upper limit is 20 divided by 2. So it's 18. ចឹងទាំងអស់គ្នាទាន់កន្លែង midpoint គឺយើងត្រូវធ្វើអញ្ចឹងយក lower limit បូក upper limit ចែកនឹង2អាហ្នឹងជាសម្រាប់ first class second class អញ្ចឹងដែរ21បូក25ចែកនឹង2អញ្ចឹងយើងធ្វើអញ្ចឹងគ្រប់5 column ប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នាអាចគណនា class width ឃើញប្រវែងថ្នាក់ class width តើ class width ស្មើប៉ុន្មាននេះ equal class width ប្រវែងថ្នាក់តើប្រវែងថ្នាក់នៅក្នុងករណីនេះស្មើនឹងប្រមាណប្រវែងថ្នាក់បើយើងមើលរូបមន្តគឺយើងមិនត្រូវយកlargest value highest value ដក number of classes ហើយ round up មិនចឹងទេប៉ុន្តែក្នុងករណីនេះយើងអត់មាន lowest value upper highest value អញ្ចឹងទេប៉ុន្តែវាមានថ្នាក់ដែល executive class អញ្ចឹងបើយើងយកឧទាហរណ៍ថាអាមជួរនេះវាជា lower limit អាមជួរនេះវាជា upper limit អញ្ចឹងបើយើងយក lower limit របស់ថ្នាក់ទី2ទៅដក lower limit ថ្នាក់ទី1 class width ដែរឬក៏យើងយក lower limit ថ្នាក់ទី5ដកlower limit ថ្នាក់ទី4ក៏ class width ដែរវាដឹងតែស្មើគ្នាទាំងអស់36ដក1ដក31 31ដក26 26ដកឃើញដូចគ្នាឬក៏បានដែរយក25ដក20យក30ដក25 35ដក30ក៏ឃើញដូចគ្នាដែរអញ្ចឹង class width គឺយើងអាចយក upper limit ក៏បាន lower limit ក៏បានប៉ុន្តែត្រូវតែថ្នាក់ជាប់គ្នា consecutive classes អញ្ចឹងយើងដកទៅយើងឆ្ងល់ថាហេតុអីក៏យើងចាំបាច់រក class width ទៅអីអញ្ចឹងអានេះទី1គឺយើងដឹងរបៀបរក class width តាមរយៈ table ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចថាវាស្មើនឹង21ដក16ស្មើ5ពេលដែលយើងឃើញ class width ហើយយើងឃើញ midpoint of the first class យើងយកអា midpoint of the first class ហ្នឹងបូកជាមួយនឹង class width ទៅវាឃើញ midpoint of the second class ហើយទេវាមិនឃើញ23 18បូកនឹង5 23ទេហើយបើយើងយក21បូក25ចែកនឹង2 23ដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់បូកច្រើនដងទេយើងរក class width ទៅយើងបូក23 18បូក5ឃើញ23 23បូក5 28 28បូក5 33 33បូក5 38អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងឃើញ class width ហើយយើងធ្វើតែម្ដងហ្នឹងយើងគ្រាន់តែទាញវាចុះក៏មកវាចេញលេខទាំងអស់គាត់វាលឿនវាអាច fast ប៉ុន្តែកន្លែងនេះត្រូវមើលត្រូវយក C3 មានន័យថា18ហ្នឹងបូក5ដាក់សញ្ញាស្មើហើយคลิกទៅលើលេខ18ហ្នឹងបូក5ហ្នឹងឃើញអាហ្នឹងគឺជា midpoint so in our example there are 5 classes so we have 5 midpoint as well we have 5 midpoints then we have to fill in the next column which is frequency time
class midpoint. Frequency times class midpoint is equal the first class, the frequency of the first class is 13 times the midpoint of the first class is 18. So 13 times 18. Chẳng những con giảm mạnh chẳng 13 con 18. Hãy enter. Enter hãy dân ai tiền cho có mà nói gọi dân enter vì tranh lệch ao dân được. Và dân kết thả lệch nâng trừ. If you think that the result suggested by autofill is correct, so you can just click the tick. So it will get the result. Ok, từng ócนี้ដល់ហ្នឹងឯងទេហើយធ្វើម៉េចដើម្បីបានមានគឺយើងត្រូវបូកអា column ទី3ហ្នឹងបញ្ចូលគ្នា So we have to sum the multiplication. We have to sum the product of frequency and class midpoint. So it is equal SUM. This is the sum of the product of frequency and class midpoint. នៅក្នុងរូបមន្តវាគឺ sigma fxm. Sigma fxm. That is the numerator គឺភាគយកនៃសមីការរូបមន្តដើម្បីគណនា min. And we need one more. We need the total frequency. So sum of this column B will give us the total frequency. And then the min, x bar. So we cannot write x and over bar. So we have to write x and BAR. So this is the x bar, which means sample average. So in the next session, probably if you need to compute population mean, so sometimes we need to write MU, which is the population mean, mu. So x bar is equal the sum of the product of frequency and midpoint, which is 555 divided by total frequency, which is 25. Chẳng dân khơi, the result is 20.2. The result of the mean for group data is 20.2. Sorry, 22.2 as in the lecture note. So we only column A, but we compute, we calculate column C by ourselves and column D by ourselves. And we sum all the value in column D and the value in column B and divide the column D by the total value of column B. So that is the average, the mean for group data. So you need to know that we have two types of data. Data can be individual data, and group data. So if it's individual, we just type equal average and select data, and then that is the mean, the simple average or arithmetic average. But for group, there is no Google Sheet function. There is no Excel formula or anything. So you have to find the midpoint and then multiply the midpoint by the frequency of each class and then sum the product result and then divide by the total frequency. And here, remember that we can do it faster. So just
compute the midpoint of the first class and add by class width. Make sure that you know how to find the class width. So many people confuse, like when you want to find the class width, you take like 20 minus, so it will be only 4, but actually the class width is 5. So you need to use like 21 minus 16 or 26 minus 21, 31 minus 26 or something like that in order to get the correct class width. ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវប្រយ័ត្នមែនទែនព្រោះ class width យើងអាចច្រឡំភាគច្រើនគឺច្រឡំគឺយើងយក20ដក16ឬក៏យក25ដក21អញ្ចឹងយើងមិនឃើញខុសគ្នាទេឃើញតែ4ទេប៉ុន្តែ class width គឺយើងត្រូវមាន2 class ហើយយកទី1ឬក៏2យើងអាចយកបានដែរអូខេអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាតន់ទាំងអស់គ្នាអត់មានសំណួរអីទេអញ្ចឹងបើ complete submit work របស់យើង practice work របស់យើងហើយអ្នកដែលហើយអាចសម្រាប់បានហ្នឹងបើមានសំណួរអាចសួរបាន